Wih, di video Aditya, lihat teman-teman, banyak sekali mainannya saat kotor dan lumpur. Widih, lihat teman-teman. Wadidaw, kotor sekali. Mari kita masukkan dalam keranjang. Wih, kita kumpulkan satu persatu. Widih, dan kita cuci nanti mainan kapal sepertinya. Wih, mainan mobil. Wih, mobil lagi kecil. Wih, pakai motor. Wadidaw, apa ini ya teman-teman? Banyak sekali mainan yang sangat kotor di sini. Widih, kita akan cuci nanti. Let's go. Wih. Lihat, besar sekali. Wadidaw, ini panjang dan besar teman-teman. Wih, teman-teman sambil menonton jangan lupa untuk klik like dan subscribe agar teman-teman tidak ketinggalan video-video keren lainnya. Wadidaw, keren. Wih, mainan apa aja ya? Lihat teman-teman, semua mainannya sudah dalam keranjang, saatnya mencari air bersih dan kita akan cuci nanti. Let's go. Wih, jauh sudah ada air bersih di sini teman-teman. Wih, saatnya kita mencuci mainan tadi. Let's go. Sudah mulai dengan ini. Wih, superhero Hulk. Wow, keren. Berikutnya. Wih, sepeda balap. Warna kuning, gokil. Next, yang ini mainan karakter. Wow, superhero Ant-Man. Wih, keren sih. Lanjut, yang ini. Wih, mobil dan truk. Wah, keren. Berikutnya, yang ini teman-teman. Wih, hewan domba. Wah, gokil sih. Berikutnya yang ini. Widih, besar sekali teman-teman. Kita cuci dulu sampai bersih ya. Widih, ada mobil bus telolet. Wah, keren. Lanjut teman-teman. Yang ini. Widih, mobilan. Wow, mobil bus kayu. Keren. Berikutnya teman-teman. Widih, yang ini. Wah. Wow, supercar polisi. Widih, gokil. Next, yang ini teman-teman. Widih, mobil truk tangki. Wah, gokil sih. Berikutnya yang ini teman-teman. Wah, kotor dan gulung. Wow, ini ada palu Thor. Wadidaw, keren. Selanjutnya yang ini. Wih, motor balap GP. Colin Edwards not quite close enough, but don't rule him out in fourth place. Ross is going to have one big go. You can absolutely. Widih, warna kuning gokil. Next, yang ini teman-teman. Widih.
Wow, ini ada kapal bajak laut. Widih, gokil. Next, berikutnya teman-teman. Kita teruskan yang ini. Wih, mainan daftar. Wih, karakter Thanos. Wadidaw, keren. Berikutnya. Wih, superhero Black Panther. Wih, widih, gokil. Wow, yang ini ada mobil tentara. Widih, keren sih. Yang ini teman-teman. Wih, ini ada mobil pemadam kebakaran. Widih, lanjut teman-teman yang ini. Wih, apa nih kira-kira? Widih, ini ada mobil balap F1. Wah, gokil. Next, berikutnya yang ini teman-teman. Widih, apa ini ya? Wih, mobil sport. Wah, warna merah keren sekali. Berikutnya yang ini. Wadidaw, ada superhero Batman. Wih, gokil sih. Lanjut teman-teman. Yang ini. Wih, apa ini ya? Wih, pesawat tempur. Wadidaw, keren. Wah, ini yang terakhir, panjang. Widih, mainan tembak-tembakan. Wah, keren. Lihat teman-teman, semua mainan yang sudah bersih. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa untuk like dan subscribe. Sampai jumpa, dadah.